Республикӑра конкурентлӑха ӳстерессине инвестици климатне лайӑхлатас тӗллевпе йӗркеленӗ канаш ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Предпринимательсем палӑртнӑ тӑрӑх, администраци чӑрмавӗсем, патшалӑх пулӑшӑвне илме йывӑрри, налук тата кредит проценчӗсем пысӑкки тата саккун пӗрмай улшӑнса тӑни ӗҫлеме чӑрмантарать. Экономика министерстви ирттернӗ ыйтӑм ҫирӗплетнӗ ҫакна. Усламҫӑсен 34 проценчӗ хӑйӗн бизнесӗн аталанӑвӗпе кӑмӑллӑ, 22 проценчӗ кӑмӑлсӑр. Республикӑра пурӑнакансене телефон ҫыхӑнӑвӗн, интернетӑн тата транспорт хакӗ тивӗҫтерет. Уйрӑм ҫынсем уҫнӑ медицина тата шкул умӗнхи пӗлӳ ҫурчӗсем ҫителӗксӗр. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене пӑхса тӑракан управляющи компанисем те ытларах кирлӗ. Хваттер, апат-ҫимӗҫ, тумтирпе атӑ-пушмак ҫителӗклӗ, анчах хаклӑ. Халӑха турттаракан транспорт енӗпе конкуренци пысӑк, анчах вӑл пасар йӗркипе пулса пымасть. Кӑҫалтан рынокри социаллӑ пӗлтерӗшлӗ енсене ӳстересшӗн. Ача-пӑча сиплевӗпе канӑвӗнчи, Хушма пӗлӳри, сусӑр ачасене пӗлӳ парас енӗпе тата культурӑри конкуренци шайне хак парӗҫ. Михаил Игнатьев ҫакӑн йышши тӗпчевсене тӗплӗнрех тума сӗнчӗ. Кашни хисепе, экономика аталанӑвне, ҫӗршыври лару-тӑру улшӑнӑвне шута илсе хак памалла терӗ. Республикӑра конкуренцие аталантармалли ҫул-йӗр карттине тунӑ, 22 кӑтартуран вунҫиччӗшне пурнӑҫа кӗртнӗ. Калӑпӑр, уйрӑм ҫынсем уҫнӑ ача сачӗсемпе аптекӑсен йышне ӳстернӗ, халӑха турттаракан рейссен 75 процентне уйрӑм предпринимательсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Малтан ҫак кӑтарту 20% ҫеҫ пулнӑ. Строительство валли документсене ҫулталӑк каялла 180 кунта хатӗрлесе ҫитернӗ, халӗ 58 кун сахалрах кирлӗ.